you where you from dey come this night. No, I no wan go there. Lie, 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 lie. Because I dey vex. Wetin happen to the coconut wey I keep for house? Yes. I wan use that coconut do coconut rice. Wetin happen? I don't know. You don dey do me this thing since. Where you dey? I sure say you don carry am go where you dey use am wash your face. Where you dey wash your destiny out comot. Every day, na so they go dey break coconut on top of your head. No wan hear word. Angelina, how old are you? Answer me o, how old are you? It's not as if I don't know. See, heavy for my mouth. Heavy for my mouth, Mama. Okay, e heavy for your mouth. You no fit talk am. Na now day break for your head, abi? Na now your eye open. Dey carry you dey go up and down. Your mate, they dey marry, dem enter husband house. Your own, they dey carry you like dead body enter husband house. Who wan carry you, by the way? Whose house? Husband, the one wey get house, abi the one wey no get house? Whether na mortuary they wan carry you enter, I never know. Shebi Okechukwu come here. Okechukwu no come here. The first guy wey ever come seek your hand in marriage. Oh, God bless that boy. Anywhere he is, I go dey bless am because he do me well. The boy wey dash me money. Even this fridge wey dey here, na him buy am for me that time. Just for me to beg you accept him. What did you say? Okechukwu is a church rat na. Person wey fit buy big free fridge for me. Person wey fit give me, dash me fridge. Na him this idiot say na church rat. Say no get anything, no get anything. Fine boy, if you see boy. Boy fine. Now where him dey? Where Okechukwu dey now? Shey you know? Okechukwu dey obodo oyibo with him family. Him wife don born five solid children. Angelina, wetin you do me? By now, I for don dey abroad dey do omugwo. Hey, wetin you do me? I will never forgive you, this girl. As if that one is not enough for you. Henry came. That fair guy. Henry. Wetin be your excuse? He say Henry short. He dey stingy. And he get mouth odour. Plenty, plenty rubbish excuses now you dey give. Because you feel say you still dey pino pino. Men must always come. Shebi, the boy, the person wey stingy. I dey see them now. Maybe the car wey he buy for him wife now, wey him wife use dey carry him mama up and down. Na that one now for enter, AC for dey blow me. Now you deny me, this girl. It is as e no be like that thing dey again. Head e don change finish. Na your fellow gay na I collect, arrange am, make am man wey e be today. Lazy goat. See your life. See your life. When Daniel come, wetin you talk? You say Daniel na Yoruba. I expect you to marry Ofe Mmanụ. I expect you to marry person wey you and I no talk the same language. You see anyone now, you no grab? You see anyone you no grab? Now I ask you, Angelina. No be the same our compound na that boy see person wey he marry. He wan use am show you, teach you lesson. Today they are happily, they don relocate now. They no still dey compound again now. But I still dey see them once once. I know say you too go dey see them. Shey no go let you look at their face. He say, this girl don collect your boyfriend. The only boyfriend now you sabi, no sabi man, no sabi marriage. You are good for boyfriend, girlfriend. Na to collect money. Money today you no see because the beauty no dey there again. People wey sharp. Nonsense. Wasiu even finally came. And the last person wey come here na Wasiu. He say Wasiu, they no circumcise am. How you take know say they no circumcise Wasiu? Now I still dey think till tomorrow. How you take know say Wasiu, they no circumcise am? How you take know? How e take go find out? Wetin e find go inside that place? Go know say Wasiu dem no circumcise am. Wetin you find go there? Oya na. Dem don dey carry you. Dem don dey carry you like log of wood. Dey move. Very soon na mortuary dem dey carry you enter. When your mates dem dey marry dem enter husband house, dem dey carry you like dead body. Dey go where you no know. Na you sabi. I don talk my own finish. Thank God say that time I bin dey hammer am for your head, you no gree hear. As you no hear, wetin concern me? No be my husband house I dey. You come pursue me. Make we dey na.